Саха сирин народнай театрдарын ортолоругар режиссердэр күөн күрэстэрэ диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх быйыл үгэс быһыытынан тэриллэн ыытыллаары турар кыайыылаах 100 000 солкуобайынан наҕараадаланыаҕа. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай театрдарын куратора Алексей Захаров уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, Хатастааҕы народнай театр режиссера Евдокия Семенова. Үтүө астынан күндү Дьэ, сылын аайы ыытыллар үгэскэ кубулуйбут олус үчүгэй тэрээһин бэрт сотору кэминэн эмиэ үрдүк таһымҥа ыытыллаары турар эбит. Уонна бастатан туран бу күрэс историятыттан хаҕалыахха хаһыс сыллаахтан ыытылларый? Биһи фестивальбыт Битва режиссеров буоллаҕына 2019 сылтан хаҕаламмыта. Дмитрий Федосеевичтыын бэйэ-бэйэтин кытта билсэн, биир кэм жюрига ыҥырбыттара, онно уола кэпсэтэн буоллаҕына идея киллэрбитэ. Мин айымньыларбынан фестиваль тэрийиэххэ диэн, онно буоллаҕына туох спонсорскай өттүн бэйэбин барытын хааччыйабын диэбит, онно биллэн турар биһиги тэрилтэбит республикаҕа норуот айымньы республиканский статус иҥэрэн, туох аан бастаан буоллаҕына Аммаҕа ыытыахха диэн буолбута 19 сыллаахха. Ону 19 сыллаахха этэҥҥэ чубайтык ааспыта, ол кэнниттэн уже хылаайы ыытыахха диэн буолбута. Хүрбэ сыллаахыта биллэн турар пандемияттан тохтообуппут. Ол кэнниттэн тохтообукка сыл ахсын хүрбэ биир сыллаахха Хатаска чубайтык этэҥҥэ ааспыта, ол кэнниттэн эмиэ Хатаска оҕуруокка диэн хаалбыта фестивальбыт. Ону миэстэтин булан хаалбыт, онно Хатаска бу тэрийэ сылдьабыт, хүрбэ икки сыллаахха эмиэ этэҥҥэ ааспыта. Хүрбэһис сыллаахха Дмитрий Федосеевичпыт юбилейынан буоллаҕына Аммаҕа Сулҕаччыга таххан эмиэ киэҥ баайдык чубай тэрийбиппит. Ону да бу кэлэн эмиэ хатаспытыгар төттөрү төннөбүт диэххэ үрдүкэ тыллаахха. Дмитрий Федосеевич Наумов бу Саха Республикатын норуодунай суруйааччыта. Бу күрэх тэриллэригэр олох эппиккэ диэри биир саамай бэлиэ киһи буоллаҕа дии уонна төрүттээччи даҕаны диэтэхпинэ сыыспатым буолуо уонна оттон Дмитрий Федосеевич мэтириэттээх бу олус үчүгэй сурунаал тутан олороргун көрөбүн. Уопсайынан бу народнай театрдарга кини өҥөтө улахан буоллаҕа дии. Народнай театрдарга Дмитрий Федосеевич өҥөтө олус улахан. Чуолаан биһиэхэ Хатас театрыгар диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги бу аан бастаан Батсаа барахсан диэн кини айымньытынан кыттыбыппыт бу күрэххэ Аммаҕа буолбутугар. Онно буоллаҕына бу биир айымньыны хас да театр көрдөрбүтэ. Холобур, оччолорго алта да аҕыс да театр быһыылаах этэ. Онно буоллаҕына мин барыта биир кэм маннык дьэ айымньыны көрөрбүт буолуо дии санаабытым. Хадам хаҥа режиссердаан эрэр этим. Арай олох оннук буолбатах эбит. Барыта театрдар, режиссердар көрүүлэр тус-туспа буолан наһаа интэриэһинэй буолан тахсыбыта эһэп. Инньэ гынан били режиссер туох анаалааҕа, хайдах көрүүлээҕэ, туох били этэргэ фантазиялааҕа барыта онно көстөн кэлэр эбит. Онна осанан интириэһинэй баа күрэхтэн онно өйдөөн хаабытым онтон кэлин биһиэхэ ыытыллар буоллаҕа дии. Онтон бу Дмитрий Федосеевич биһи Хатыстаа народный театрга өҥөтө олус улахан тоҕо диэтэ биһи ол ватсап барахсан иннинэ эмиэ кини айымньыларын мин иннибинэ үлэлээбит режиссер элбэхтик туруорбута. Уонтан тахса айымньы турбута уонна оттон кини үбүлээн Амманнаан, Үһэ Бүлүүннэн элбэхтик гастроллаабыппыт. Онто дьэ бу Хатас народнай театра кырдьык өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аатырыан аатырар, элбэхтэ иһиллэҕи, уопсана бу сериалларга даҕаны оонньуугу, тараас киинэлэргэ даҕаны. Онтон бу атын народнай театрдар төһө көхтөөх эбиттэрий? Уопсанан бу кэнники кэмҥэ таһымнары түһүрдээтэ. Инньэ буоллаҕына маннык диэн этиэххэ сөп. Биһи улла холобура састааппыт дьүлүр сүлэ састааба үксүн уларыйбат. Инньэ баар буолла мин баарбын, Адамова Саргылана Саввична бар. Билигин бу Институт геокультурного развития режиссерынан үлэлииһиттэр. Оттон эмиэ да туохта дом культура үлэлээбитэ, режиссерынан эмиэ да мин должностьпар олорор сылдьыбыта, народный театрдары курируйдаан Титигирев Александр Васильевич эдэр көлүөнэ театрын режиссера. Курдук састааппыт уларыйбат, уже бэһис сылбытын этэҥҥэ ыытабыт. Театрдар буллаҕына 80 ахсааннаахтар. Аҕыс театр кэлэр, 10 театр кэлэр. Тоннор основной кэлэр на театрдар бааллар, биллэн турар сылтан сыл кинилэр таһымнарын улаатыннарын улаатыннарын иһэллэр диэхпин баара. Дьэ, быйылгы күрэспитигэр киириэххэ. Быйыл төһө элбэх театр кэлээри сылдьарый, күрэх хайдах бараар турар? Быйыл буоллаҕына биһи заявканы кулун тутар хүрбэхсис күнүгэр дылы ыла олоробут сөп. Онно кэлэбит диэн алта театр баҕаларын биллэрбиттэрэ, сайаапкаларын ыытыахтаахтар. Онуттан быйылгы туох күрэх уратыта диэн биир киһи испиктээкилэ, моноспектакль. Буолуохтаах. А буолуохтаах. Урукку испиктээкиллэр курдук буолбатах, соҕотох киһи испиктээкилэ диэн буолар. Хэп, ол иһин оннук уратылаах. Онон били Бүлүү бөлөхтөн дьон кэлэригэр биир киһилэрин туттулар да кэлэллэр буоллаҕа дии. Ол өттүнэн үчүгэй диэн мин сыаналыы олоробун. Онон Дмитрий Федосеевич бу сыллар тухары народнай театрдар таһымнара олус үрдээтэ диэн сыаналаан быйыл бу моноспектаклы ыытабын диэтэ. Онтон бу бастаан көрдөххө моноспектакль чэпчэки баҕайытык көстөрө буолуо, онто бу театрга усана бу ускусуба сыһыаннаах дьоннор даҕаны сөбүлэһэллэрэ буолуо, саамай уустук жанртан биирдэстэрэ диэн этиэххэ буллаҕа. Моноспектакль. Онтон онно сөп түбэһэр айымньылара даҕаны бааллар буллаҕа дии. Кини холобур оҕо саас ыллыга уонна самовар диэн кэпсээннэринэн холбоон даҕаны, тус-туһунан даҕаны туруорукка сөп диэн бу театрдар кыттаар олороллор. Онтон дьүүллүүр сүбэ хайдах критерийдэринэн сыаналыырый? Критерийбит ото дьигинэн биир этэ. Ону бу кэлэн буоллаҕына моноспектакль кэмигэр утулларыы киирдэ. Ону биллэн турар буолла опсай режиссер үлэтин көрөбүт. Ол кэнниттэн буоллаҕына артыыс хайдах многожанровый өттүнэн көрүөхпүт сөп. Оннотон опсай спектакльга буоллаҕына сценография хайдах турбутун, уот-күөс хайдах үлэтэ, музыкальное оформление тугун барта көрүллэр да. Биир киһи испиктээкилэ ол гынан баран син биир сыалай хамаанда үлэлиир буолааччы. Уот-күөс өттүгэр, реквизит өттүгэр дии. Уонна кырдьык олус диэн үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит уонна аан бастаан туохха болҕомтобун уурбуппунуй диэ. Кыайыылаах 100 тыһыынча оккуобай ылар эбит. Дьэ бу бастакытын маннык буолар дуо эбэтэр сылаайы маннык сүүстүү тыһыынчаны биэрэ? Сылаайы Дмитрий Федосеевич бэйэтэ баҕаһатаантынан даҕаны бэйэтэ хаччы булан хайаан даҕаны туруорабын сылтан сыл тэрийиэххэ ити өттүн бартан бэйэбин баһарым диэбит онно биһи орг вопростарыны баһарар буоллахпыт. Оното бу 100 тыһыынчаны режиссер тус бэйэтэ ылар. Народнай театрга буолбата балаһыанньатыгар тоһоҕолоон туран этэр. Режиссер тус бэйэтэ ылар хаччыта диэн. Оттон режиссердар даҕаны тобу хаччын ылан баран иһин биир театр хайдарыгар уураллара буолуо дии саныыбын. Онотон кэлээри сылдьар театрдарга ыҥырыыта тиэрдиэххэ баҕа санаабытын этиэххэ дии. Баҕалыста. Үөрэ-көтө күүтэбит. Театрдарбытын быйыл фестивальбыт формата уларыйда. Бэйэбит да долгуйа күүтэбит хайдах ааһара буолла, моноспектакльлэргэ тон бастакы ылынан көрбөт буолла. Тон хайаан даҕаны эксперимент курдук көрүөххэ наада дии саныыбын. Тон оннук саҥа сүүрээн баар үчүгэй. Тон үлэбит төһө тахарыттан бэйэбит долгуйа олоробут диэххэ. Ото кэлээр сылдьар аан маҥнайгытын кыттар эмиэ театрдар кэлээр сылдьаллар. Олорго барыларга ситиһиини баҕарабыт. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр улахан махтал буолуохтун. Дьэ, маннык курдук улахан тэрээһин, норуоттан тахсыбыт театрдары өйүүр сүрдээх үчүгэй тэрээһин үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабын. Уонна өрүү даҕаны маннык курдук театральное искусство биһиги республикабытыгар сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылаатын. Махтал буолуохтун.